Donnez-vous la main et échangez vos consentements. Pascal, splejnem tebe, Stanka, za svojo ženu in obljubi, da te bom ostal zvest v sreči in nesreči, v bolesni in zdravju. Te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Moi, Stanka, je te reçois, Pascal, comme tout. Et je te promets de te rester fidèle dans le bonheur et dans l'épreuve, dans la santé et dans la maladie, pour t'aimer tous les jours de ma vie. Gospod Bog naj dobrotljivo potrdi to vajno privolitev, ki sta jo izrazila pričo cerkve in naj ovamo dopolni svoj blagoslov. Kar je Bog združil, tega naj človek ne loči. Ce consentement que vous venez d'exprimer en présence de l'Église, que le Seigneur le confirme et qu'il vous rende de sa bénédiction. Ce que diable que l'homme ne le sépare pas. Stanka, splenita postan, znamenje moje ljubljeni zvestobe, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Pascal, reçois maintenant, signe de mon amour et ma fidélité. Pridi, najdražja moja, pridi, moj vrt cveti, zima je odšla in pognal je nov cvet, ki čaka na tebe. Moj vrt cveti.
Gospod Jezus Kristus svojom apostolom si rekel, mir vam zapusti, svoje mir vam dam. Ne gre na naše krive, ampak na vero svoje crkve. Zdaj bo krivo vodi za pravne, upam se, da se spomnim blagogorja, ki živiš, kot še ljudje, Gospod mir, svoje vredno, slavno.
tega, vse dokrat še ne bi pokazalo, spoznam nekdo je, se tega zelo veselim in moram reči, da tudi bom velikrat vedno presenečena, da zdaj Je ne savais pas ce que Pascal va dire. J'ai appris la première fois. Et si je trouve que c'est symbole, parce que je voudrais apprendre beaucoup de choses sur Pascal, sur ce qu'il est. J'ai déjà beaucoup appris aujourd'hui et j'espère que je vais continuer. Samo še želela reči en globok hvala. Če zdaj začnemo reštevati, kako vse bom preizpolnila, bi rekla samo hvala vsem, ki ste danes tu, ki ste vložili toliko sebe v to, da je danes krasno demonstrirano. Hvala lepa. Srdce
sili moje, poveli. Srce moje govori, da bez tebe živeti ni, da